aún te recuerdo, explorando entre mis aguas con tus aletas traviesas. Instantes de descubrimientos, de ilusiones casi perfectas, en las que mi fauna se apresuraba a rondarte para adivinarte más allá de tu ser. Hoy asoman cientos de algas curiosas y bancos de peces empeñados en acercarse a la orilla. Se rumorea que vuelves a vernos y no quieren perderse ese encuentro porque echan de menos tus caricias. Esta vez, deja que sea yo quien lo haga, quien arrulle tus pies descalzos con mi espuma blanca, quien pretendiendo ser tu mar de posibilidades te ayude a percibir la vida sin necesidad de tocarla. Consciente que ahora sean mis mareas las que vayan a tu encuentro y que reclinándote sobre su pecho te adentren en mí, que yo también voy aprendiendo a disfrutarte en la arena, encaramándome como una ola atrevida a tu silueta, estimulando tus brazos, tus piernas, como un soplo de aire fresco acariciando tu piel. Cada cual siente la vida a su manera, y algunas personas como tú vivís por adentraros en mi universo sumergido. Quizás sea por eso que, sabiendo de mi malestar, siempre me has protegido, preocupándote por mí. Y ahora soy yo el testigo mudo del sinsentido en el que te van sumiendo tus circunstancias. Háblame de ti, con esa mirada risueña que dice sin mediar palabra, para que mi esencia pueda transcribir al universo lo que tu sentir me dicta desde sus entrañas, y para que el resto del mundo empatice con lo que te sucede, relegando su desconocimiento, abriendo al fin su mente y, sobre todo, su corazón. Háblame de ti, que hace tiempo que aprendí a leerte entre silencios, cada vez que tus ojos me observan desde lejos, como queriendo transmitirme lo que no puede expresarme tu cuerpo, mientras tu mente, ávida de experiencias y conocimiento, intenta susurrarle al viento que me extrañas, tanto como yo a ti. Una vez me insinuaste que de irte desearías que fuera en mi hábitat. Es por eso que si alguna vez vuelves a sumergirte en mis aguas, seremos conscientes de que entonces será por siempre. Y en el preciso instante en el que roces mi alma, ya no habrá distancia ni dolor que nos separe, porque ya seremos uno, hasta el fin de la eternidad.